Obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyo menyete nga leero kunabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye omwanjwa muligereria Ondisi TV nande nili gorolinde gusiri tukulinde twakunamire naende gukwanira omugusi aya tumanyete igoro y'ekegusi nakyo omugusi ororire yaya ekegusi gyakire kurigo kiarura soborombo nakitokora tukirania abana baitu barero bamanyake n'abaina nibagucha nabo bamanye ono twikire nisirande mukubiyo twachakire kuyeka umanye ebintu bibiri bitatu nakyo omugusi ari gukora ebintu byaye rero gonde marani asakurukwa nyagonyi nindi nabagakaga ko ongora achaka n'omugaka oyomo aratwerera abiri atatu abagaka bande bagucha nabaro batomente ngateringa aba bagwikaranza goya kwana bayamanyete yaya kurarorera kiyaringana rindi naendi lokamanyete nabo kulika liuko gochobisi tochasore naye tokweribaga osomia abantu bao onye kore yarera itukuria rero ase omuroberi oyo we chinyikero cy'omugusi tokumia enjira ni raisi ne ekerero jisimi cyakire ngokogenda Facebook urike search Ondisi TV News Digital wanze kuligereria uno omuroberi okogenda tari igorioka ntubwate astokoroka YouTube naro gukira YouTube ya Ondisi TV litukerio omuroberi oyo egento okora omwanchwa omurigire nando motegerio moya Ondisi TV asicingero cy'omugusi egento gukora karanziro go subscribe egero tomende chinguru otomoyo tari igorioka lika egento gekurukwa ngakiayo togorore ngakiro torosi gose ototebinaki kenderere mutumbu ya body ndikuria rero ni ondega no mugaka nabagaka bande mbaro bagocha kobono etuguchi gutukwana mangana abira atatu aneiga omugaka aratubika na kibono yaringi bono nyuma hatara tutachi goteba mangana ntubwata stokoroke website ya Ondisi TV narona bo enjoy goso kwegoki egera gwachiro nere gento kora gwa sesimi yao kubata www.ondisitv.net yono gwatonyore ondege tojo kuna mengane obategereri bwa obuya na nabo kubwate karamu engana nero era wetere tojikunyora urike kurigirete naki eke naki iweto mwako kwana kurweti wanti gande mugaka gabate bya marieta ino amarieta na kiagorukwa ngayarwete arabutumanye gukunama engana yiri kikoria mwaka ono batebya marieta aho nabakwani bana wakire biya cha marieta Nicolas Omariba oyo kwanga kenyenga mangera mangera oyo ni barenge wogeka osoge socho ba menyata ya nakoe socho no manyaise socho ngochimoino ngochimoino barenge kubaitera kwarenge ukikola kubamanya batare ngolika sukuru jitare noko manyere metu wobosa ono mwancho muligereria Ondisi TV ono ga ngujikutore gotereke nganeria tugukwanira una rero ntete kumanya abantu mbarenge bengenjo mono ase binyoro aso mugusi yamenya ntwabwata abantu bunabono ntwabwata abantu bebiranye ntwabwata abantu bakurukwa banyibi abantu bembura n'abandi bono tugikwira naso mwaga kubona kine umugaka
kulingana no bogaka bwao mwete mbaro bali nga bakurukuru mayigote inyure lakini ayase kuwansira wakonye kuwate tunatokoro yao umuntu okurukumunyibi muntu sike umuntu okurukumunyibi abare korukwa umugusi naende no yomanyete naende gatwale koranga nabare gokwana na Nyasaye omwachingu okore ebintu kyarorekana ase abantu bonsi yabera osikwa ase chinguru chiaye nase obong'aini bwaye abo barenga omonyibi omoreti chingige na noyo orenge bw'ebirari bantu bari kwiba chombe chiabagaka batugete bari gusuka bagende ibo bari gwikanchira baikaransa n'echombe bana kugamba Wano tigata yanda kubwata munu wake omuntu oyo kwaro kuguru kumunyibi egasi yaye burunga kekimanire uraherese bari bakanonye ng'umbu America batamanyiti kera bari bachite bakasoma egesongo bakiba lakini umugusi yake ngakyura ko baherese naki umunyibi akororekana egasi yaye neye ngakyura herese omunyibi ende gote noyo oreko boriwa ekara embure yetakire yaburire gocha kembura yabura gocha gusiribyo omugaso ukiri omutindi abantu barenda ase omugambi amatebitotebe riorio ogokwana na Nyasaye ore yembura obonabi bwaye atorangererie embura eki erinde bono omonto oyo orangeribwa ochicha omunyibi oyibo erinde bono omugambi obeka abantu amo abantu aba nabo baratume munegento bari koroka ribina batuma babeka chingobo batuma basi bamatebya omugambi bono torangereria omonto oria atoretere embura ochicha rende bamanyanyere noe neeriabu bamubekire emibari chinyama basigari bamakobera gokibwoyi igo rende oteba bono engochire naro mwandangereria omugambi ng'aye naembura rinde bweboire rinde ebintu byaye munare kweboia erinde akeo batukirwe omosunta okire omugaso orimire erinde ko omugaso orima akeo omwaibu rende yagukwire ekogukura akeo yatonyire aetaratonya kotebia arenga abagambi abantu bari baye ng'a genda batei barusia ebintu isiko mbitwerwa bagenda emeki barusia chimbori basibete isiko na bintu binde chingoka eki naki bari gosiba erinde babibeka nyumba yamanya gochaka bono yatu nabo yare gotwa erinde bono bakora amang'ana ayo ogenda bono omunyimbi oyo mwaka kerakurangirirwa abantu bekenyoro gose bari bagusi batebya omugambi ng'a yaya ngokutora omugaso okire turangireria omunyibi ache gokwana na Nyasaye gose engoro egere embura eki omunyibi oyo ngwakanu arenge kende musare gocha igo nere ng'ana omugusi nere ayetagete embura eki chiarenga are gwakanu gese gitarengo otege ntare kaune chinyama chiabekwa ekebari rende na mebuka etarenge ekebari naki chiare korokweka omobuko okubogoreria rende chinyama chiao gose ebinto biao igo rende biare gwakanu kende nkiarenge naende onyore koewa yare koewa gose emori munare goteba onde nabakero kende are goika ase geto osabe echinyama na emori oewa gose eri igo nario naria embweni bono ekero okorigereria omugambi oyo omoruoti orangeirie omonyibi bono aya ase okorengereria kwao ekero okorigereria abantu aba babere ntobwate omonyibi ande ntobwate omoruoti gose omugambi ekero okorigereria chinguru ng'obwate chinguru chinene kobua oyonde nomonyibi gose nomugambi yare kororekana omugambi gabwate chinguru gochia ase omusongo oyo oria omubegete nawe abwate chinguru gochia na chinguru chinde echi chia embura eye bono igokora noyo nere gabwate chinguru chinene
kwetera chindagera ekiaramba are koreng'ania oyo baba chinguru chia yao noyo chinguru chia yao koro chabantu ekinyoro bachire gotebia omugambi ng'a toretere omonto oria toretere embura tonyore chindagera igo omonto nabwate chinguru omugambi nera amosigete igo bono otagete gotebia omogusing'a kara abanto mbarengo barenge turatebe ase munwe kinyamuriro ngo barenge special ase gasi getu nandi baira masikani aba ase ngenjo getu nona abaruti benga kiyu babasigetu mwanje muri radio ndisi TV rero nye kwarigire twakwanira iguru yo omugambi unabore n'abagambi bande mbaroro barenge bengenjo yaye yabene ndabona twakwanira iguru yo mugambi yoro muruti nabona tubwate bachibu abagambi hawa ababunge abagambi mbaro hawa lakini tukabwate ndabagambi bande babene bacyori buna twanyorero moyomo n'omunyibi yoyo igarendete obugambi bwa chinguru cya girasembura ngenga kinera embura yari gukira pi cyombe paka cyakwa pake endagira yabura nate bache kotabona kiyaya mugambi turangirira omunyibi omanya kurwa machiko inga litukolia rero etwe ikaransira ase barasa toko ngoko gikokoro obunyibi obo nguru arenga machiko kero kende mwaka buna gwateba oteba bono nyina chakire gasi yane yobunyibi genda murusi chibintu siko yage utuna bera itebi yiye gutwinyi urwa machiko ngoteba arengo bamoretere eri nende yonsi gose eri mwamu gose ndabo gose mbabwate ngeri renge joge ya arambara kachora enoru ebona onoru wakire yali gato kale wakore yaranje naende ni yeronyenya muna moko wendo bako kote mukoro kiwe makonyanyeri ni yabako panchira nagaenda manyanya twanyanji nere na bada batera ni mengia nyenya na bwate njira kurigireria amanya kuwanjira na ne kore emirimo yane nerorekane nende yari ngo arugukana ngiye tekonyanya emirimo yane nerorekane ukana orera bwene emirimo yaye era itabuno no ngoro yaye ngoro yaye na bera mo tebinga yero na gwanchire ngoko andi muno tagite kusaba ayuri turigete ne gwete ndo ndakurigirira inga kia machika ari kurubwe kero munyibi atire twigure ngo ikare ngo batechinga kie chibono tuzi bindo siko chinga kie ji eri mokoro ya sere gotonya mataima bono yenyenye yari ngintu kia ka waidanga nyenya bozaiwe kuna chisa ni chikuna gochanga onto ikire atonyira mataima bono umanya kurwe direction na kibono bono yenyenye bono kora gintu gete kogenda paka yatu namachika naroro ariko bobuna bono nto igumwaka gotena ki ogotuma nkwarengo ogotenga nkwarengo gokurkuribina nakoro nkwarenge amo namachikayo yeteki ngekoba onye gotuma okunkokori ngokokori igine nteke mokia machiko kikuika abantu batume abege chingobo bakore libina batere amanya gokora ebintu bibikira bono ayuri otorigere twagosomira iguru y'omunyi omunyibi igango mubania orengo mubania obene bwembura omubani bwaye bware kwenda sembura nande ntubwata ababani bande baroro mwaga gojiro totebia asomia abantu morigire dinaki naende mubani kinaende undo orekobo unabona ngo gutori naki enga kinero chingi kiari gocha chinjiro chiari gocha asenge ngaki igo chiaja nenga kiyaye chiari gocha ko nomubani onde narengo nere bwechingi erenga nero kogera chiche gose chigenda ngiora kwano mwaka igoro omubani bwechingi oya bwechingi nere no chingo kwane kare naki na akabwate nere ngecho yaye yo mubani bwaye bwechingi nere na babwate chingu oyo twate bari tangane tare gokwana ngiye chiche bono nere gari ngere ndi yaye bulanye egorare ko moywa noyo nere bwichingi nabare ko gare guchireta tare gusabwa bantu mbare ko musaba ngatorete chingi
ekiara abantu mbarenge bange bari kuringiriza bakore kingi ne kinyinge kiche muna wana kurwaya byo birimo kurirora kachi kuri biyo byoba ari kiwe mete mune yabana turega tubata matokaya mwoko nyarora ya kuwonse na kirocho ikindito wana banerega ari ucho kireta kerega ari ukireta kara abantu bose bakorira amagoso amagoso baretera mune nebibuka ako bachwata ekyara gose omugambi oyo bamogosere gose bamogosere bantu bamogosere gose bamwibire gose bakoreki bachiwatebia omugambi abantu ekenyore eking'ang'a kiwano mwaba bange bana baya gukirangeriwa kiri obori buri bureke ande buri butarakina bukwage bana bakorete gisusuri ekyo kyaita kyararo kyari kyakora riro bari abarinda ibo bano naende kukyagwa mwonye omugasuri nabo kikwiruruka kigende lakini onye mburetwe no kikorara yari nayo abantu bawocha nebibali bayiteigo basangereri bayire nyumba bachikubeka inyumba sangina ne bari kubeka sangina iguru baumura iguru nabarionya bari kusunyora baswana kuruzyo bana ko ukaranga bana ko dine chindo na bachya bongwanza kire akaye engiya no nyire namarionya aye kechebe kire orogiona ende kabiko ichumbiri karia engiya ekingiya magurari ayonse nende wakyali gocha nkire kyali kuruku waranganga kyatangana iyo kyalenge kisambuli aho kyakwekayo waranganga etaracha ebisora mbyale ngo byakwekana taimatimbo ebintu ebitokoro kibye taibi wangwa bana no teke nyama muri manyete nyama wano na kitero mubweka noju bibisore bana byamanya gucha wabyaete mwate bakingiye nanga kingi ebintu ebi mbire namangana moche morole budi ndagara nyachebe usi ama byagenda byama kingi chamanya wene kingi chamanya uchikuru kwa maharangana waranganga china chingana kanyoni akakuru kwa kachivi mumaita kachivi akachivi ngore bodo iko waranganga ni cyari gocha kera kiri china ne to konye bwata eko korasa amagorari anyengata ibona bwa malinga akuru iko to iko kwenda nekeranya omanye konyita iko cyagenda kino waranganga cyo haranganga cyagenda iko kore cyamu yabo cyagenda amanye gocha bana amasamburu amanye gocha anga lakini aranga mange yake cyate muna mushungi gara kintai nyinge mona chikwara chingi simanya gocha yaliyo musunto muchingi chinana simanya gocha nyinge bo lakini cyo jinjiri nene cyo cyakingana maburu lakini chinyinge tatika bana ntamanyanga muna abana baho kire gisukuru bana yorimba chitembali lakini ya bana kiro muchiwo ro twara abana babiri ngondo yo mwana yo ngondo abana batatu mbale konyara na bacyale kora muna ba mambi muwaso gwakamuna kwa kimanya kwiruka cyonsi ibo beba nioni wa bag limeye maya kwana wasinga chicyale ko kwana cyagenda cyonsi lakini we mbuletwe nawaje wali mugusangera ikirigo cyaroka majonya yaba wako akurindira nkiko manya ko iruruka mwanje muri nande twekira sengo kote bintu akuno munyibi yake twanyora erene mburate nite twakira so munyibi olekoreta kingi nibi byonse kero muhaka cyo kunaga twanyorere naki asinaroro abanyibi aba ekero kende abagamba ariko genda maminja yeri chiko lyo mugusi ukire nkoko bero bekiwo mu ruti ucyaka gusumbwa abantu ucyaka kubakorera yatari burunge umunyibi oyo ngo cyarengo koranga gankore gendo gere ingiyeri chinguru cyo mugambi oyo
pakaje gwanjira na kingo gocera aba umunyigi umutangani twanyora gwembura ekero umugambi akore ibintu bitaiyo nabagutiri none mbote enchareche bakomugambi uri aje kwirana kibintu binari ko bakorera natigire bono gagitige mbure cyo umunyigi angere mbure kore twanyora royonde o ere ekero amagosa ko bagosi n'abantu bakorera amagoso baetanirie kemira na kwogote basokire isikuria isansi igare ko babona ya gambu mokora ya mbukora kakonyora mbari kumuigwa urangiri chinge koba a punishment bose ko punish ole the chinge ichari ndagira abantu baza ko bencha baso bagote bari bayo kora magosa naki bono mamu atoreterei mabono mwagejiri bakaba abarai baitu bagotorenda bagotangira nonya babisa bono barangire babisa bari ndagira yaje paka yaje kuiko mugambi yo cyago koira nanse ote banga yarangire umuyoria atu abe akwana nyane ngoro tuabirwe egere toge ndagire cyo gusingire kiruwo iko bono tuabwato munyingo ino yo toikiri babere ande tuabwate abantu bande abagambi bana barabu section yabo ayikorokwa abanyabiranya barabuna barabu ngibare ko kolege abanyabiranya ingenzi yabona ko lenda elibo y'abantu nahindi bono oyo gwebiranya igabwate nera amaryoka ayenjera riti tutari kumanya nga kyari kunyanyora nabari ko endo beka chinjera chombe kuchewa kurwase gite kinyorogeti bantu bari bambari ko genda bari mbere na cyocho yari ko endo beka ibiranyi ibya sigite asama ichinjera cyari gwetwa n'abantu bari kurukwa bayibi bari abakuru cyarangira cyari nyingi chinjira cyane kamakuru yabire muri ariko ndo kimahombo mo yariko enda ucyaro ensemini mo mo yariko enda ucyikaro kabo bana chinjire kino cyariko enda babe kama yoga yabo maryo nare babe karichera tari bakubeka icyombe cyebwa ababege to kubara cyabanta kubagocha maryo kaita kubatanga nabo bagocha lakini kuba rushiye bintabi ko bakwenda birobyo bagwika boso bitirio bayikaranse icyombe bazo ideba bana bayikaranse bana kugamba bana birari babwatire bari gosuka bawo muna bano mutoyo monora ya abura kugamba bozayo muna tukugamba bawo mbamanye tiwo semba ibanko bwati ubali bana barobana kugamba rende birane byabali ndiyali ngo muno mutoyo mukuru kumutari korari nyambari umutoyi wobetira amatima amanga maryo kabege tuime bakabeka abuno bale kwika abantu abarogoro bale ko tuyibera bayikaranza aba bakubabwati bakanyora no bali n'icombe no kibe babayita bayira n'icombe naba kucyaro mata basi wono abuna barabuna babwati ibintu ibiwo ego birinde tena barabunga kyara abantu abenshi babwate kiro umuntu ensemo yayenga twirinde yarenda azibona umwanje umurigereria nkagerete nka kwigura mangana abo nande andos day kuranyora mangana ya yekene yengejo yekegusi yo kwegereke gusi yeito wetania ndisiti no murobiri yo kokoretwa n'umungwana okuruko si como sinto cyane iwa onye kwaro rekine nkero eba buno mugaka naye n'ubwatari baga yukurikari ukuturinyore tukito cyabwasore otogorore nkakigaeke nanje manyitega egere tokonya abainani egere twakonya abainani nariyo egesa kugitu kiramanye ngaki yarenga mukare boniga yangotebi naki ngoji tore kogenda aso mutima komoke boto koirana ndoji kukuna mana kine nonde bwenzi ore koba obugambio gose kinyomba nkiri cyarenga nyomba gete nere ubunyibi bwagento gete nyomba gete ngoji kugatoro oyakuruku siko bicyana ase kimikro cyo muzi omwana bwembe bagatebyo omwana bwenguko ngaye
omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye mwana wenguko katebyo omwana wembe bangaye Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Kunazo simulizi nyingi na za wengi ambao wanahitaji msaada. Baraza is one of the stories. Baraza alikuwa analala nje. Anasema ati kila mtu atafute kwake, alafu mimi naambiwa nitafute babangu tuende kukula huko. Alirudi kucheza mpira kama kawaida. Anatumwagia maji, anapasua vitu kwa nyumba. Alafu kuna siku nyingine hapa alikuja akafungia mamangu kwa nyumba, akaanza kumchapa. Tazama Save Alive kila Jumatatu na Ijumaa saa 12:30 jioni ndani ya Ndizi TV. Tubadilishe maisha. Omurigiriria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigiriria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngeberenenge bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesemiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yao ime Ndizi TV obwansu bw'omugusi. omwana wembe bakatebyo omwana wenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menya tengalero kuna bale mangaye omwana wenguko katebyo omwana wembe bangaye omwanchi omurigire nande twiranire tukuname engane yenturaye kura iguru y'abanyibyaba gusaba gambi bari gutenene bintu wawo asoko gitero musi twanyora ngantu abwato monyibwembura twabwato monyibi twabwato yotenene de chingi dubwata abanyibiranya abonse barengo asenje ku gitero musi anye no kuiberwa to kuibiru cyombe cyitu abanyabiranya baci batege mangana y'ibiranya byabo kogo to ibera to wuci ande to konyana kiro kitwakira twanyoro ywe chingi ekera abagambi bari okora amagoso bakogosera abantu bagamba ukandi bwa kinonye mwatu bugambyo n'abazungu kigusitalivo mwachire kandi umunyigi wari gocha go depend go seko konyo mugusi okunyanyazu no n'amachike gasongo orangeria chingige cyari endagera yara abantu baso aho korera bakorera umugambi nga naye kwagera tuwaumye bono ngwika totinyona ki ngonya gukwando naki kigusike to gosomya abantu abale abaturobo abalero abamambya n'abagokigo tingana byakira ibo mwaga otebna ki kuja gukwando naki abainani imbara byabo mwa abainani otena bagokiko ko byarwa igo badara byarwa bakarinani na bakarinani kyarambara cyayishika barorekana inani me bakari Pondi atira nega iga ase mugako to erere buye igoto tebye kyagera ekerto okurigiri kigusiye kibugata mangana manga naende aria so kunyara gotokonya antire gotokote banga tigengorenya ukurinde kwa matuko ne obunyibyo buna twakwa no bwembura bwekingige obwebirana ebwarenge bogotoka nyumba ende yonsi yo mugusi gose nyumba nchiro kyabene cyare kwewonga nyumba gete nyumba gete nakiora kuona mangana yaya ebimbi arenge asonde bwensi oya arenge ngalege ntokiare kire korwari ase korwa moino kera enyomba ya twegente kyono korwa sengoro ero barenge bonsi tali nyomba ende yo yaya ero barenge unabona ibwembura
garengo munyagatani Umunyagatani. noyo bwechingiye garengo umumbeta noyo rende bwebiranya n'umurangi nona muhaka onde na barankonye okalio tona nera sara nyore abana bako nchikerere se myaka nabonere aba batatu aba bwate bindi Umunyibi w'embura n'umunyagatani ogwakebe n'umunyibi w'ebiranya n'umurangi n'umunyibi w'echingiye ngare umuntu ono muntu narura kumuna kia bambaye tambara bya aba barangi imbara ukaribuze maikongu kinga kia uraereze na semoki urara kia bambaye bale semogete bandugete muno mombeta nari itara nalo akatimbo akanda uchiangura mahati naende mpaka yari nyakwe ari bakoroka nyakobari kwambe abambe no baruete bagacha ari nyakobari nyakwe ari nyakobari urari basi wono munyagatani rero no ari kyoge mahatabu no basinya inabo nere gari guchabu kyoge sukuru nere no ritongo lyabo rinene no barueta abandi bagasanya keiria abandi bakanda uchwaro abandi tugacha aya noyo okurukunero murangi abarangi aba naba bari ngombwa kyalenia mbara abange mono bakali matongororo ari matongo okutiro genda uchikonge abuno murangi aro monene mono konga nyamira no murangi aro mungi omungu oyo romoke oyo no bakore ngombwa kono barueta bakarua ari bagacha ari no arengo omurangi omubuchu no ari ari sokuru bagatebanga chiro nezo orari korobose ngaki okoruma tongo gotira magwagwa kuyamona sana mugaga gwatereire byasana ibuno yuri ngireti ndi TV ase muroberi oyo amangana na mangi ogendete gotegerera naende ko motegereri umuya tokuruwa bosa twanyorere ngakiyaya aba bare kwewa ebintu ebi by'obugambi no kunyibyobo byarenge nyomba ende yonse ke nyomba njahire ebipawa kia yensemo yaye twanyora omunyibi w'embura igare umunyagatani igabanyagatanyi ande consequence muri agere mbura mengi agere mbure ko yarahura igabanyagatanyi ensemo yaho munyore gikuru nini turarire ngaki banyagatanyi ngakwa ngaki mbura yabo ngandonse atumunyagatani yari ukutoke na medically etoke na ndonse ensemo ye inumwe tunengoro nimbura agere mugaso chiro monene munyagatani nero kugenda okoreke mira embura yache libina lyatengwa mbura yache tomanya konyoranga mbaro enyombende yatenete ensemo ya security yani obulini especially kare uibye karabu ariko abarendi mbarengo ntwabwata abasikali lakini ande ntwabwata bona abanyimbi balia bagotenenera abasikali bagobadira barate abasikali ngaki mogenda abutwararire ngo itumuwe irana tore korerana abuna bagurwa abantu bebiranya twanyore nyomba y'ebiranya n'umurangi igabarangi bonsi pi busiye yase muri igyandu agituka tononge tukarwa mukero umuntu agenda gochia ndaganda gochia lakini kuma eta manyinga na y'umurangi inuna abantu bebiranya nakogoteba inuna abantu babali n'abantu ba security iko kertu anyore ngankumia tore nkoiberu tore gochia cyomba cyetu cyakire umurangi nere tokurira ngakirinde mwakore biranya haya twamanya konyora ayuri ondigereti mwanchi muri ndisiti ntu abwate abanyizi barikurwa barikuru ki punishment bone punishment ngego rwego susuru baro barikurwa ege susuru ekerama abantu bakorra amakoso baro babwate chinguru bakwana na nengoro yaba chinguru barwege susuru asabanda nabo bari ngo nabo
bakorokwa omumbeta igo bare konyora ngaki mwaenenire mwakorera amagosa nde muri kuigu mwakong'irie bigote ngokerora mut barangiri chingi gechiarie endagera yonse mwasoa gokurera aye bono togokora igo naini bono abokorokwa ng'omumbeta nini moterenete endagera ekero okonyora ng'aga iga abanto mwasinyire gosimeka endagera mwasinyire endagera teiyo omonto okobori buna omumbeta ase omogusi inki kiagera kwanchera abantu omumbeta barete embusurembe yacha gosaria endagera tiyame ekiagera naye ekero kwagechiu kwarekoreta kwagechiu kwarete chingi gichiaria endagera igo bono omumbeta nangoikare ngoteba nari naki tari mang'ana endagera bono mwanchira ni mwarire ng'agaki tutiga amagosa ari nona abagambi batete ng'a gaki omonyangi tutige oyure omumbeta ngoikare ngobate ng'a bono ekero chingi gechiachire riria omogasore nchiri kobwateka omonyibi obate ng'a bono ase eng'encho endagera yaerire bono naende tiga nkwane nachiro chio nkwane na engoro chirabe endagera nte chingi chirabe endagera ntenenera ende yamire oteba ng'aki tiga embura etunyerere omonyibi ori bwa embura baigwana na ng'aki reta akambura gagachikirie abanto mbakwenja egere ori bwa embura oteba ng'a nyeta nkeigo yachanga gochianga koiruka chiabwatu iga abanto ababere nkoigwana na bare oyo bwechingi ng'aki oroche otige bakwenja oyo omote yaya barire mono na bache ire otebi omonyibi bwa embura nachirete embura nke echikendi iga chinchiruka chiraba ndagera ntenenere endagera yamire igo chinguru nchiarengo abanto abo babwate omumbeta kwanyorera esensemo yao omorangi noroche amang'ana ebiranya ayo gotwegerera ntoiberi chiombe nabo igo omonto bwa echimbura nomonyagata bono nare gokoboria omogaka ine ase abanto aba babere ase batatu kwanza bono bari bane ntobwate abagambi bari bachorete na omokoroni tomanya gocha omonyibi bwa embura tomanya gocha omonyibi bwa echinguru tomanya gocha omonto bw'ebiradi banto aba ngoikanga kiende ngoika yarenga kiende baraikaransa mokiana ndoche babugoreti ase baragamba ng'a tokogendia ase bara abantu aba bamanyane bamanyane mono bono tware koboria iga omogaka naye oria ototegererete gose oturigereretie otegogotokwao nare koboria ng'ene omogaka abagaka twanyorera omonyibi bwa embura obwechingige obw'ebiranya nkoraumera na barenge bararia enyigo yabo aba nkonyorana barenge oroche nabo bakonyorana batebani buna bakora emirimo yabo kiumbe babwate kiabo batatu bagenda batebani ng'aki gwakorete emirimo niga naye ng'aki nere babegete yabo bare konyorana bare gotiga banyorana ekyara emirimo bara gokora n'emirimo emenene yare gokonya abantu bamwabo barenge n'obwanchani naende bono burende oche mbare koya gukende gose barangeriwe ng'a egento getebese tokorere iga tokonye muna bono bono moiso goteba ng'a embura yaborire ntonyetagete mbura gekobachanga chisinga tomoe twamanya borere ikomi achache lakini riri bare gokora bare koenda bakwana ng'ene toke bare korikia abo gioka bare koria bari bakora igo bagenda basi bono mwanchi omorigereria Ondisi TV twagosomire ng'aki yaya abagaka abo ntwike twanyorire boka abanyene bari baire engube eyio yokorwana isegi egi twakwana isato nkoumera na bari omogaka gatotebire ng'a bari goikere baumiranire bakwanire amang'ana abo mbarenge mondo bagosoka ng'a naende achikorigwera ring'ana eri ase ang'ao mbamanyete korenda obobisi bwabo natari igo rioka twanyorire korwase omogaka otari ng'aki barabwo mbarenge gwakana ekero okerire ning'aki yarera omonto ase gotoka ng'a narogotene embura chibese chirachangwa eng'aki amaocha kwancha gotoa embura eyio namang'ana amakong'u lakini bari mbaire amachiko nengoro gose na Nyasaye ng'a mokora igo abanto abo mogokonya na abaino igo mbabwate ng'oba eri haki bamanya gokora gento igo yarenge ng'aki einere egasi yabo batongetu bagokora bono omwancho omorigereria nkoirorere ngogotebi naki
onye kero kindi kwanyori lunga ki na agende echiro tingo cha goikere TV nyomba ndore gipindi geya gose muroberio chakire tokumia kaba naende gukobori ndenga umuntu egera achire echiro bori echiro nege uzi Chiro chiro mbara konyoro kwa chiro ngagi aruguru aya koro kubotondi haya ora twali ngochia botondi chiro nekere echiro nege bas nande bona twanyorere gendo kende kiagaiga onye bono njitega nkwane onye gwachire botondi kwanyori rugoikiro murobiyo nyomba uriria seti igo twarusi irete chiro nekegere onye gwachire botondi kwanyori tokumia eri biekero ngiacha enda sisi yao yakoboko watali ikaze Facebook lika search ulike rieta DCTV News Digital onse kwerorera na kwego kino muroberio yo na gusoma amanga wakwenda se website ya DCTV nero gukubata www.ndctv.net naro onse kurigireria umuroberio yo wakwenda se YouTube yaito naro kugenda ukulika DCTV News utigiraga X @DCTV bono twamenye ukiria mangana yetu yakiringa abantu abankumira na bare bakwana mangana ngakibagokonya amugusio mwabo bono nari kuja kuburi nga ine mugaka abantu abagwate bambari kwa ukende ibone ndagira yoko bare gokorere gasi yoka tende nkyari ndagire yarenge chigose chimchirongori gose na mabere gose ni mabere na ro bagwate mabere na rengo chinyama chingiya jingiya cyakarenjije amana uwa nechisaga chisaga nemboga bari kunyura ku ototo boga rere ku ototo rira matama nene nero bari kuragira ko bate basa bari ra ina mabera yibashiro yakitarenge yakindi yarengo Mwaje muri na twanyore ngane ya mutu asomi uguru asomugaka gwetere binde byo twanyore na ya kumena na twakure nseme lakini twachiro tutebine ki na chikupona kinga kora to kuru ole chiro kwebiro gebindi keligi achagiro somoro chagiro ko karare ngiyo gokora twanyore tukani nga bugusi tekuru kuchiro nguru kwa botondi igodenga na chire chiro na chire botondi ikine ndeke motwanya ri eterimo tukumanya eteri ngento yumugusia karako gende kurukwi chiro rero yokwenda botondi nige ndombiro na tukurigire bona lo bike akera gwa umuntu agachire botondi yabu ibintu mbiro byari kuburi ibintu nakogacha ndwa bwate ibintu bona bono egetonga kyangu no twerere ibintu byari kogacha ibintu byarure botondi bike bimba bwate abintu une bitobwate masangina bwate lisangina bono taraje kugenda iri into kende lisangina ngento ngento kende likoigo karo siri biya bakabeke mete bakarete mete miyeyo bakabeka biyeyo bakara tumuro borwaye byo kiriatumira lisangina lisangina no yene bintu bwate no bakobeka byana kuoma eri yaro kuri sangina ige bintu ngo gajubyaro Zara leo cyo bakale ko beke bintu bindi by'amasaka lakini ineme to bara twara buya baba no bina bibara ko kacha ne bintu bara ko ngo le bintu ne bibara gebali egiyaje gebali bona kiki ari kororega no musega gebali ne ya ko sabire no mbona abari ababwate pinta tiara bakora tebe buku emebuke na bako kibaya sara bako gebali ekengi musokoro uranyore kya yogerosi kya rekorosi ebite yemenya boka ebite yemenya boka chwari emwe binyare yaro yabe kebali na ya mubire kibaka gotira lego so
Nseme ndabya kwamya. Kyaro kwekebali. Twanyorera urio turigiretie kibali na kiro nkiarenge gento gekugese ndagera gose kubugurie ndagera gose kugache ndagera naende kende kyarengo mano ndo tonga mbi tonge bara koro batonga na baro gutita okokega rindo gutita obutita okokega ekege kubwati lakini wano gutito bona mutare kubekege to bekege tare gusungunani ireko kabe kabona ubona go ibintu byaye byatuko yijonya kubekiro egetera kero kingintuki egetera utaraika gatera manyoncho tuyo omonyoncho manyoncho noro manyoncho noro bakubeka mahemba no bali no kintu ke dwajiro monyoncho mahemba aro bakubeka bakurwa go ichoro manyoncho mwabeka egetera ke goichoro wende kiago kai dojo mugajenda ya bwate binte binge sana ko gendeli sangi na igoro bintu bibekire oje ni ya nyumba omonyonjo midorabu ndubwate bitonga nawe yalinge gasinge hasibono mwanje muri Ndezi TV obuna bubwansu bumusi ngingo kotenga no bwansu anda on stayura nyora manganaya utatigura nyore Ndezi TV ekiagara Ndezi TV ero yerure ogenda paka ime asa kuriya bagakazi bare na barabu berura bagakaba panjire naki aya tigato so ime muzigo tole moyo mbacha kweba ebintu nebinge byakire bolego aze njugo tamanya una bono karabu ngwa gatebunga kerokende gendongiro tari gukora buno mumura lera abamura bakorire ibintu bitari gukorwa n'abamura bono nyama ngana yakonya koba kerokende uranyone ki nesenge njo mwakire mamincha ya machiko abwasa abanyibi bare gokorega azina ki mwakire mwakeke boko aira ne boromo bono binde bimbi nakyo korana ki ebintu byasarekire yare koba nayo uri uturigerete ingikware gokoraye egero mugusinere ainyure ngaki yaya obwato mwabo obwato kaboko ochaka onasemi osemi omwabo andi tuguirana omukubi ogocha ntokoretere nanda ayanda manzu ase omuroberi w'ekingikiro cy'omugusi uyo mukwana tali onde sikumu sintogicana kurubuge tutu bwangu kuraria kanyimbo omwana bwembe bagatebya omwana bw'enguko ngaye omwana bwembe bakabolya omwana bw'enguko ngaye eyomenyete nga leero unabalema ngaye omwana bw'enguko gatebya omwana bwembe bangaye